Абатан эжы юундэ Онон хатан эжы гэжэ хэлсэдэг бэ? Үни холо сагһаа Онон гол шадаар ажаһуудаг, арад түмэн шүлэг дуун, аман зохёол соогоо Онон хатан эжы, матушка-царевна Онон гэжэ хандадаг байна. Энэнээ гэхэдэнь, тэлбэри би нэгэдэхеэр Онон гол худа бороогүй үедэ һаа, бараа халихада дошхон долгинуудынь бүхы юумэ хамха сохижо, юундэшье диилдэдэггүй юм. Тиимэһээ асари хүсэтэй голой урдаһаа юушье хэжэ шадахагүй хүнүүд хахараа үршөөл эрижэ, зальбарал рэхэлдэг байгаа. Хоёрдохёор хэдынэшье сагта амитан зониие ундалуулжа, баян хэшэгээрээ хубаалдажа байдаг. Урдань Онон гол дасаниие тогтоохо халта болодог байгаа.